Le coin lecture. Présenté par Emmanuel Dufour. Chères auditrices, chers auditeurs, bonjour et bienvenue dans ce 26e numéro du Coin Lecture, l'émission de Radio Libres en Périgord dédiée à la lecture de textes d'autrices et d'auteurs locaux et contemporains. L'artiste à l'honneur aujourd'hui se nomme Romain Savignac. Né en 1983 à Périgueux, résidant à Bassillac et Aubroche, Romain Savignac est artiste peintre, écrivain, poète, auteur de chansons et de slams. Ses œuvres picturales, figuratives ou abstraites font feu de toutes couleurs pour faire éclater les soubresauts d'un univers intérieur passionné et tourmenté. C'est ce même feu doux et brutal qui anime la poésie de Romain Savignac, dont je vais vous lire quelques pépites extraites de son recueil Éphaïstrophe. Bonne écoute. Tour du monde en un quinquennat. Rattrapés par le passé, certains Français n'osent plus parler, n'osent plus voter. Ils sont tétanisés, comme cloisonnés, à la recherche d'identité. Entre obéissance et loyauté, entre décence et méchanceté, mal représentés, ils sentent leurs idéaux foulés du pied. Peur de leurs édiles, peur de leurs élites, de leurs discours de sibylles qui se délitent. Mettant face à face les communautés, tous ont du mal à discerner les mensonges de la vérité. Ils cherchent dans la tourmente l'essence d'une France conquérante, d'une France insouciante, clamant bien haut ses privilèges, mais sur la sente de la défiance, le seul legs qu'on leur a fait, c'est la bêtise en florilège. Et si la libre concurrence semblait être un paradis, pourquoi se défier de l'émergence de nations ragaillardies, construisant des tours sur les ruines de leur taudis, raillant vertement l'Occident et sa suprématie? D'où vient le problème ? Nos peuples sont trop nantis. Prélever des impôts est-il vain ? Les euros s'en vont et l'on poursuit notre communion dans les pots de vin. Tout ça est d'un banal, si bien que ce texte semble inutile. À trop stigmatiser le français lambin, je crois que la riposte sera terrible. Mettre des flics dans les quartiers et des douaniers aux frontières, regagner la productivité des ouvriers d'une main de fer, regagner la confiance des agences de notation, cloner les staccanovics sous l'hospice du démon. On essaie de combler le vide qui gangrène les chaumières en nous gavant de rêves de réclames publicitaires, en rejouant le drame de la faillite identitaire, jusqu'à trouver le leader que les beaufs appelleront petit père. C'est ça, l'avenir. Je le vois venir, mais j'ai du mal à m'y faire. Le Cosaque. Blizzard qui siffle, cingle d'une gifle les fous. Toundra et lande, froide yak, si tu claques, Dieu s'en fout. Dans cette nasse de cendres, ces traces compactes sont à s'y méprendre. Garde-toi de ces dons, suis le pacte comme un cordon. Livre ta vie à l'ouest d'Aral. Écoute donc la tonne râle, combat les rouges, combat les blancs, pour des copecs verse le sang. T'es qu'un blanc-bec, libre et fier sur les talons, tu vibres dans l'air. Pour des caprices de boyard, tu obtempères sans jamais t'asseoir. Cours pour la gloire comme tes pères, brave cosaque. La paresse. Elle mettra ton ardeur en veilleuse. Elle se fera belle du soir, brumeuse, lénifiant tes membres de couleuvre, cotonneuse moire qui tisse l'œuvre. Sous les atours des vœux propitiatoires, la paresse est une tueuse d'espoir. Vieille Néréide aux pulsions orphelines, elle chante aux êtres qui déclinent dans les méandres du fleuve Achéron, cernera tes yeux, ridera ton front. Fille d'Hypnos, elle est sœur de l'ennui. Comme un effluve de chloroforme, cette Sélénée qui se transforme. Elle fait du courage du champion un rat se ramassant dans son giron. Nous sommes à sa couche des endymions qui baisent sa bouche, pauvre mignon.
prisonnier de son regard de méduse, de ses lèvres tristes qui nous abusent. Elle commande aux chimères de l'éther de lui offrir l'horizon salutaire. À ma sœur, ma frangine invisible, es-tu cette muse absente, cette part sensible avec laquelle je m'invente mille amantes superbes aux beautés avenantes? Il te faudra pour bien faire une nature arrangeante. Pourras-tu endosser ton rôle et pêle-mêle accorder en genre la relation plurielle, imposer les édits de nos pensées jumelles, mélanger nos rires dans un vieux carrousel? L'altérité, c'est accepter son double. La parité se départit des sciences, j'ai survécu au trouble, à ton absence. Pour toi, ma sœur gamète, ajournons ce tête-à-tête, au petit bonheur la stance, si je pouvais. Serait t'enlacer tendrement, ma mission secrète cesserait un moment. Nous aurions, nous liant nos génomes pour ciment, le désir partagé d'un nouvel élément, artiste, altruiste, ainsi t'ai-je rêvé, tolérant le monde étrange que j'ai créé, les regrets de maman, grâce à toi, oubliés, ces sanglots stériles aussitôt ravalés. Je voudrais étouffer mon souhait indigent. Je refuse qu'on t'extirpe à la côte d'Adam ou comme une verrue aux cuisses du Cronide. La destinée réserve à nos rêves un grand vide. Pourrais-je, en outre, souffrir que tu préfères un cuistre étranger, accepter un beau-frère? Il y a tant de belles dont on veut se défaire. Je préfère le calvaire qu'un ersatz de mer. Monial, un sourire léger à ton visage pâle, cheveux brûlants, safran et le souffle calme, des couleurs dans ta voix, des égards, des caresses, un regard aiguë marine rempli de tendresse, partageant notre spleen dans un verre de rhum ambre, assise en tailleur, moniale en sa chambre. À te voir, mystérieuse, aurais-je pu deviner le malheur sommeillant comme un terrain miné? J'avançais à tâtons pour ne pas te blesser, ce que j'étais mièvre, naïf à lasser. J'ai, baissant la nuque, accepté le collier. Tu souriais, du soupirant à l'air emprunté, ne sachant que faire pour pouvoir t'embrasser. J'ai attendu un peu que tu sois disposé, et puis, enhardi, nous avons pu apprécier le plaisir véloce d'un lancement de fusée. Pourquoi se pousser au train? Tu l'étreins, t'es traîné. Attendre son heure, elle accroît l'ardeur ignée. Elle déteint sur ton cœur et les diables chantent en chœur le drame, les croche-pieds et la juste rancœur. Même quand je l'indiffère, je ne vois pas ses ficelles. Elle est bien et rien ne me répugne en elle. Première de cordée, comment démêler des affects noués lorsque, par peur de lui déplaire, je ne daignais que faire montre de pudeur qu'elle craignait. Son visage s'imprégnait sur ma rétine, comme un film classé X bien tourné, j'imagine. Au hasard d'une soirée très chic et bohème, tu m'as avoué, tu me tiens chaud, mais je l'aime. Je n'ai Dieu que pour cette iguane fonce-dé, mes critères changent quand je suis sous LSD. Alors, voici le marché. Tu vas chercher François, car il n'est pas de meilleur fournisseur qui soit. Tu me maintenais par les choses et les sentiments, dans l'indifférence à tout, je virais dément. Nora a préféré un dealer pour s'envoler. Recalé, je me régalais de soupe au lait. Elle m'a quitté. Par amour de la voltige, chapardé la hollandaise de tige en tige. Elle inhibe son attrait pour les frangines, tant qu'un mec lui procure son adrénaline. Ni hao. Le Cupidon du net a projeté ses flèches, comme des feux follets, et nous fûmes de mèche. Je flattais mon âme de peur qu'elle ne défaille, s'il me fallait partir te rejoindre à Shanghai. J'aurais dû faire un choix, sûrement douloureux, aller voir mes proches pour leur faire mes adieux. Mais toi, sans chicaner, faisant le premier pas, tu bravas les frimas, la peur qui me grippa. Tu avais un schisme dans tes yeux de guingois. Le premier dit bonjour, l'autre entonne ni hao. Tu sautillais de joie, telle une bienheureuse. J'ai quand même accepté tous tes regards en croix. J'ai changé d'opinion sur les filles bigleuses, recherchant le code pour te mettre en veilleuse. On a marché de concert et traversé la ville. Tu n'en revenais pas,
Tout était si tranquille. Tu as bien planifié le tracé et les haltes, tu étais distingué, sensible et si spartiate. J'apprenais à aimer ta façon de parler. Tes rires, doux opium, vraiment nasalisés, nous ont fait aboutir aux abords d'une église, où tu voulais baiser le Messie crucifié, confiant ton smartphone pour que j'immortalise, bras dessus, bras dessous, vivant la comédie d'une diva chantant des airs de Rossini. Tel l'éclipse, tu pris le train de minuit, tant alla l'idiot à l'idylle qu'il la perdit. Tes yeux. J'ai encaissé, sans stresser, ton sourire esquissé. Au hasard d'un rayon, mais non des feux du ciel, c'étaient des feux croisés entre nos âmes jumelles. Ma foi fragile, éteinte, s'est alors rebiffée au passage incongru d'une robe dégriffée. Mon âme regretta de s'être surendettée pour des vins de garde, des magrets fumés. Nous eûmes pu boire un café torréfié si l'euro par un miracle fut réévalué. Devant cet inconnu, belle à outrance, je mis, ce me semble, juste assez de distance pour que, m'ayant oublié, elle retourne à sa caisse. Contrit dans mon cœur, je déposai une veste entre ses doigts fluets qui répètent le cycle d'une noria solitaire d'objets hétéroclites. Moi, peu sensible à ce défilé de colis, j'assiste émerveillé au miracle naturel de deux yeux océans, aux immenses prunelles. Des cieux ils sont venus, Vénus les magnifie, mes yeux d'excentrique, excités, extatiques, devant ces cristaux espiègles et utopiques. Les mots me manquèrent pour définir leur couleur. Elle tient du ciel, des pôles, de la bleusaille et des fleurs. Ils sont saphirs, célestes, myosotis céruléens. Nos regards se croisent, qu'importe la ristourne, remerciant les moires heureux, je m'en retourne. Sous le feu du ciel, je rêve d'une fille racée mais polie, plutôt polissée, telle la peau d'un galet, parée, chatoyante, dansant comme à Bali, le visage ambré cernant un joli minois. Des ridules striées de ses yeux d'acier aux commissures gourmandes de ses lèvres, de sa voix de miel lacté bourdonnante et chaude, abondante, assurée, qui susurre une ode. Quand je me réveille à ses côtés, pris de fièvre, une fille dans le vent, affranchie des modes, gracieuse, gracile, digne ondine en sa robe, une esquisse à main levée, en robe de soie, exquise et réelle, une fille bien à moi, qui, maligne des mois en émaux se dérobe, réapparaît sous l'acanthe d'une colonne, surtout pas un clone, une fille simple et bonne, aux pensées absentes, mais qui, toujours, s'étonne, une lionne écarlate franchissant les bornes, évitant à droite les scories de la zone, en mêlant son parfum à la couche d'ozone. Si un prêtre exorcise, esclave que j'étais, tout le temps perdu, ces étés à m'attrister, les jeux de piste avant que la balle n'arrive. Si je garde le cap et jamais ne dérive, nous réciterons tous deux au-delà des rives, égarés sur un isthme, cette fille et moi, les déclinaisons prismatiques, irisées, siamoises, tandis qu'Endymion, couché aux côtés des Ases, s'éclipsera pour s'assoupir, tant l'opéra, en double croche, aux jumelles mesures, ira caresser les tympans de l'Olympe en Valhalla. Comme un diapason donnant le la aux idylles, claironnant de ville en ville sous les lilas, une élégie brûlant d'ardentes brésilles. Sous le feu du ciel, je porterai ma championne, glorieux trophée posé au faîte de mes épaules, fier de mes hauts faits, légère comme un sol. Avant qu'au solstice l'hébétude ne sonne, la plénitude des sourires que l'on orne, l'aptitude à tenir sur scène le beau rôle, la nature s'offrira à nos âmes en patrimoine. L'orge résurgent mêlé aux fleurs de gentiane, plus loin, les rivières se faufilent sous les lianes, accueillant nos silhouettes en de simples pagnes. Des gorges saturnales rugit ardemment le mécontentement fielleux des conjurateurs. Qui de nos secrets se faisaient les détracteurs, souriant de la naïveté des nouveaux amants? Prévost grommelant des limites à nos errements, menaçant au large d'un désert post-humain, les amoureux drapés de soyeux vêtements, recouvrant les plaies dissimulées sous leurs seins, arlequins recouverts d'étoffes du destin.
Bientôt, les calendes et l'année s'annoncent fastes, et des empreintes de notre passage, hélas, il ne reste pour vous complaire qu'un lit de glace. Plus rien, pas même le bruit sifflotant des serins. Nous poursuivrons nos agapes en plein néant, les bras enlacés, partageant le noir raisin. L'aube des arrière-mondes coupe nos liens. Tu es l'allégorie de la fronde. Alors, viens. Amère chamane, épelle-moi ton prénom avec cette alarmante aria en canon. Épelez-moi son nom. Je voudrais que l'aura éclaire l'aimante, fable qui coule sur les reflets blancs du ponant. Élève-moi au-dessus de la source du mal, car, reclus entre l'orbe et les étoiles, ta mine illumine et les siècles et les cieux. Tu n'es pas une madone et ne sièges pas en ces lieux, mais ceux qui t'ont vu ont vu le moyeu échapper à la course du temps sérieux, qui morcelle également nos monades, laisse en nos palais ce goût fade et, sur la toile, un crayonné malade. De l'âdre, tant le modèle efface le cadre, autant de lignes tracées par Raphaël ne montreraient que des lacunes à ton mystère. Car dans tes doigts, il y a le ciel, et dans tes hanches, il y a la terre. Amène chimère, amère chamane, de toi plein les yeux et des frissons dans l'âme. J'étais ce dévoyé poète en panne, sorti du désert entrevoyant la grâce que le minois, le rire, le drame, dans des impasses avaient laminé. Lorsque tes pupilles irisées siamoises m'ont montré l'insuffisance de mon but, ce à quoi je butais, mes mots et mes luttes. Tu m'as indiqué le seuil de ta hutte, ton amour infini est une vertu, et les vertus sont non négociables. Lorsqu'un jour, on a traité avec le diable, alors on se console de peu. Quand une femme, sous les auspices de Dieu, accepte de vous regarder les yeux dans les yeux. Astrée très terre à terre, ta scansion, guerrière Huron, est aussi triste que charron. Si mon chagrin grippe mes élans, ce n'est pas faute de talent, mais, en juger sans y voir flou, est-ce une gageure un peu risquée, et la folie peut se masquer, adjugeant sous un chêne. À quel débit coule ma peine par tous mes axones obstrués, par un œdème ou trop de haine, astrée traitant comme les fées, m'as-tu absous de mes méfaits? Je suis pour toi un peu de sable, de la poussière par trop fragile, et trop fragile pour être capable de te convaincre d'abandonner tes ailes d'ange pour un sonnet. Passionné, façonné, mais friable, on ne remplit pas un grand buffet avec du vent, avec des fables. Si tu prônes un amour absolu, la praxie des hommes résolus t'est plus utile qu'un impromptu. Le happe-cœur. Étrange prêtresse aux cheveux cendres, un peu soigneuse, un peu Cassandre, tu aimes guérir les innocents, te blâmer serait indécent. Qui peut t'en faire le reproche, sauf ton adepte lorsqu'il décroche? Ton double jeu est si troublant qu'on en ressort un peu perdant. Le seul risque, la seule pente, est de te croire omnisciente. Se pourrait-il qu'en cette terre une fille soit chaste et adultère? Vois-tu, je suis très en colère. Tout simplement, tu es de chair. Tu goûtes un monde surnaturel dont j'aurais bien suivi l'appel si les aubades et les rondeaux étaient admis dans ton credo. Nous aurions pu les partager. Or, ce qui te plaît, mon joli jet, ce sont les cœurs prisonniers d'une autre consoeur devinée, les regards cuistres et réchauffés des chefs apaches bien convoités. Un craque dans mon cœur. Il y avait des idéogrammes dans la chute de ton dos, une de mes larmes sur tes tatouages tribaux, quelques pleurs d'ado qui, comme en un étau, avaient séché, figé entre mon cœur, mes abdos. Un crack entre mon myocarde et mon cerveau. De ton idéal aux occurrences rivales, d'absence en partance ignorant mon aval, tu as fui avec l'élégance d'un serval. Et aujourd'hui, harpie, tu m'oublies. De plus, tu retweets des fake news au saut du lit. Avec ta tablette écrue, tu salis mon blues.
moi qui avais cru en l'acuité de tes ruses. Tu es seulement friande de prouesses félines et d'ovnis issus de mauvaise presse. Merci, ma douce, de cacher mes problèmes à la plèbe des fantômes du web, notre bohème. D'Harlem à Salem, il y a des trucs que t'aimes. Et pour moi, Cassandre, c'est carême. Carence de toi devant un café crème. Mais mes blessures sont obsolètes. Si en cliquant sur un écran je m'achète une femme, une flamme et une oreille, une éthique, une lampe vermeille, resteront en veille mes rêves hypertrophiés, ma queue de rat, ma plaie, mes méfaits. Je sais pas si tu m'aimes ou si tu m'as kiffé. J'écris des poèmes sur des temps imparfaits. Je compte plus les pieds, mes rimes sont plates. Je repense aux tatouages courants sous ta natte. La métalleuse. Seules deux choses sont infinies, l'espace et mon amour pour toi. Voici ce que mes yeux t'ont dit en te voyant la première fois. Ta chevelure, longue et moirée, glisse le long de ton corset, révélant la beauté diaphane et la pâleur des galaxies où percent tes yeux de Shaitan, maîtresse absente de mes nuits. Maîtresse absente de mes nuits, invite-moi à tes sabbats afin d'y oxyre les zombies qui croassent dans l'au-delà et se confrontent à Shifumi pour l'obtention d'un passe-droit, une entrée dans ta coterie en psalmodiant à ton endroit. Seules deux choses sont infinies, l'espace et notre amour pour toi. Maîtresse absente de mes nuits, introduis-moi dans cette partie où les fous luttent avec les rois, perdant leur âme en vain paris, pourchassant cette rêverie, une lubie poussant leur voile jusqu'aux rives de l'euphorie. Lorsque ma maxime se dévoile, seules deux choses sont infinies. Mais mon amour n'a pas d'égal. Mystérieuse vision. Elle dit en souriant, il faut lever les gants. L'affront, amis conscients, sont ceux qui déblatèrent. Sa condescendance confondra l'intrigant. Est-ce Ariane, une Vestale ou bien Déméter? Son charme est une brume au versant de Cythère. Ne reste du passé qu'une attirance nodale, un sourire qui brille, éclair de Jupiter. Toi, jolie déviation aux impasses morales, je gravis Golgotha seulement par passion. Qui est-elle? Où est-elle? Ce cœur indicible, un spectre aux balles d'or qui masque ma vision. La myrrhe est capricieuse, est-ce à cause des trilles, chant des merles moqueurs et coucous spoliateurs? Dans ma poche sternale, où j'ai caché mes billes, ses yeux d'agate éblouissent les oiseaux resquilleurs, vifs camailleux de bleu, telle une anse paisible. Le trek. C'est étonnant comme on bourlingue à deux pas en sortant du burlingue. On emprunte une rocade, une route, puis un bled, et là, comme au sortir d'une anticipation d'Orwell un peu dingue, on devine le post-humain cédé pour un écrin de cèdre. On connaît tous ça, l'appel du grand air, des saveurs automnales, quand l'asphalte par trop de pieds foulés nous permet de nous perdre, tout est permis. Les pluies de feuilles auburnes, les collines ombragées, pérégrins extatiques allongés sous un chêne tel l'Aède. Plus de boulot, que l'air humide enfin sous les fûts, débranché. C'est tout l'intérêt de la zone. Croire que nos yeux s'absentent, redeviennent cristallins, loin du tumulte des klaxons, imaginer une muse tissant arabesques et saisons. Dans le foyer chatoyant que la flore et la faune inventent, c'est une randonnée où les données s'en retournent au tiexon. Là-bas, dans ton foyer, ta chambre, ta maison, ton caisson, tu te libères du diktat de quatre murs et puis, légère, tu prends la route comme Kerouac, un bouquin et un sac. Au pater noueux d'un être, laisser son trac pour le trek, tracer un cercle, bannir l'appel conforme pour être un pied en avant, loin des laïus, envoyer paître les us.
s'échapper dans un coteau escarpé entre les vignes prusses, retrouver son âme russe, l'aube des Nations unies, pas née de la dernière pluie, mais des nuées de l'infini. À l'aplomb des stratus, clamer sous le sciant, plus jamais ça! Ce quotidien chiant qui courait enchaîné comme un forçat. L'obsolescence, c'était toi. Dès lors, les chameaux portent ta croix. Adieu, décroissance. Avec la création, tu es qui tu crois. Voici l'homme fait élément. On ne boit jamais deux fois à la même source. Et ton émoi affirmé adoucit sa course. L'eau dévale, transformée, tout près de toi. L'homme et la naïade fait du même bois. D'un évé laissent leurs rêves dévaler les chutes et les rapides jusqu'en Méditerranée. La terre, les minéraux les ont emmenés par le courant à faire fleurir les genêts. Ils foncent comme une lame, un mascaré. Voici l'homme fait élément. Attiré comme un aimant vers un détroit, un estuaire, sa peau sinople, déliquescente, inquiétante comme un suaire. La sueur du poète est un agent qui mêle à l'univers sa silhouette débonnaire comme un isthme par deux mers. Avec le soleil pour père et pour maman la lune, il balade son éther en nageant dans les lagunes. Il deviendra mature sur un champ de hune. La mer en écailles de platine se déploie tel un dioptre aux brillances adamantines, aux effluves d'algues mortes. Je voudrais, sur les crêtes, suivre les goélettes, dans le sillage du soleil, me perdre entre quatre horizons encerclés de vermeil, et entendre sa calme clameur. Je veux voir la trame turquoise parcourue de frissons se réveiller de sa langueur, et la voile enflée d'alizés mordant. Je veux me rafraîchir d'embrun moussant et boire la houle jusqu'à la lie, équilibré par le roulis, succomber à la folie du large, voltiger sur les cordages et m'assoupir sous le mât, comme Ulysse qu'une sirène charma. Puis boire tout mon soûl de rhum, tandis que les vagues aux reflets de chrome pourront-elles une marraine tendrement me bercer durant tout le temps que durera l'Odyssée. Les flots se déploient comme un écran, se diluent tels les adages du savant, de brume bleue, verte, vairon, et cette écume qui, comme du savon, qui consume notre inaction, on fait 3 pas sur une plage brune et nos pieds dessinent des runes. Les pattes palmées d'un labrador sont des notes animées d'accords, sont autant de signes, autant de marques, autant de mesures à la clé des parcs. Quelque part, 2 âmes s'adorent, séparées par 4 mentors qui, en secret, prient les typhons. Rien n'empêche l'amour profond. Leur passion océanique s'évapore en ascension stratosphérique. Coulé comme un boa, comme le règne, le doux chant des baleines, l'appel brisant des schizophrènes. Sublimons-nous, retournons dans les vallons. Nous ne sommes plus de chair, mais de photons. Vous venez d'entendre quelques poèmes extraits du recueil Éphaïstrophes de Romain Savignac, aux éditions Pierre-Lucien Bertrand, éditeur, que vous pouvez vous procurer en librairie. Du même auteur, le roman de space opéra Les Gardiens d'Andris est disponible sur le site Bookmundo. Son autre roman, Abscisse ordonnée, anciennement publié aux éditions La Bartavelle, est aujourd'hui épuisé et Romain Savignac est en recherche d'éditeurs pour le republier. Avis aux amateurs. C'est tout pour aujourd'hui. Je vous rappelle que si vous souhaitez me recommander des autrices et auteurs locaux et contemporains, vous pouvez contacter RLP par mail à l'adresse radiolibresenpérigord@gmail.com ou laisser un message au 05 53 46 80 24 en précisant le nom de l'émission, Le Coin Lecture. Merci de votre écoute et à la prochaine fois.